Bye. Ihi, azul fell-awen. Azul akk d aḥmayan. Et juste kan nḥewwes ciṭuḥ, nxeddem une petite promenade. Yerna nqeṣṣer cwiya, nehḍer. Ad ken-nerǧu qbel ad d-talim. Aha, neqqar-awen-in akk ssellum. Ar Facebook, ar la page Azul d aḥmayan. Neqqar-awen-in akk ssellum ar dinna. Bac ad twalim le direct. Donc, nebɣa kan ad nehḍer akk ciṭuḥ, donc, live-agi qqareɣ-as d yiwen n titre i d-mmektaɣ, wagi d yiwen, c'était un ex-enseignant, Monsieur Merakeb, yemmut, ad t-yeɛfu Rebbi, bien sûr. Ikteb tiktabin. Cfiɣ, le titre-agi, La Promenade du Destin. Asmi i yexdem Gaɛzun imir, c'était un enseignant. Asmi yekteb taktabt-agi, La Promenade du Destin, netta, lweqt-nni déjà, il était retraité, nekkni meẓẓiyit. Ittṣubbu-d akka ɣer lqahwa, nettɣima dinna, lqahwa n Imehdan. Ihḍer-aɣ-id akka ɣef tektabt-agi, tout ça. Nutni ṭṭul i ttsellimeɣ akk fell-asen akken ma llan. Teṭṭfem-id lɛali. Hḍer-iyi-d ɣef tektabt-agi, La Promenade du Destin. Alors, tura, nekkini bɣiɣ ad nelḥu ciṭuḥ, u ad nehḍer justement ɣef tektabin di tmurt taqbaylit. Ayɣer i ɣ-ttagin, kul ma ad ixdem ubeɛḍ tiktabt, ama s teqbaylit, ama s trumit, ccɣel ttefrinin-ten, ttblokin-ten. D'ailleurs, ma twalam la bibliothèque, neɣ la médiathèque qu'on a jamais connue en Kabylie, ad tafem ur tesɛi ara aynat. Amek akka i s-qqaren, les vides, les vides. Ccɣel, y a même pas d'archives. Ur nesɛi ara même pas ugad iketben. Ass-agi, ccɣel am akken as-tiniḍ, les Kabyles ur ɣrin ara, ur ssinen ara, ur fhimen ara. Parce que un pays anda ulac les écrivains, un pays anda ulac les romanciers, un pays anda ulac les poètes, parce que ça fait partie aussi de l'écriture, c'est un pays nɣan-t. Nɣan-t. Voilà, kksen-aɣ kullec, axaṭer ass-agi, kan truḥeḍ ɣer Marikan, twalaḍ txeddem les films, la plupart des films-nni tettekkes-iten-id di tektabin. Donc, tettekkes-iten-id di tektabin. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ilaq ad nemɛawan ciṭuḥ i wigi ikettben akka tiktabin. À chaque fois, sɛun iɛekkuren imeqqranen. Déjà, teẓram, lektiba tuɛer mliḥ. Ilaq ad s-txemmeḍ, ilaq ad s-txeṭṭeḍ, ilaq aṭas ad terẓeḍ aqerruy-ik. Umbeɛd, bac ad truḥeḍ pour éditer ton livre, sans publicité, bla ma ssnen-k lɣaci, ẓram nekkni, akken i wen-d-nniɣ déjà, on est privé de médias, mačči d Nnahar neɣ Lmeɣreb i ak-ixedmen la publicité i tektabt taqbaylit, neɣ d ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Alors, comme ixuṣṣ wannect-agi, nekkini, je lance un appel akk i wigad iketben tiktabin. Aql-i dagi, Ḥmed Aberkan, melmi wen-yeɛǧeb, vous me contactez. Tebɣam ad d-talim srid, ma ad xedmeɣ akka en direct ad d-talim, u ad hedreɣ ɣef tektabt-nwen. Je suis aussi disponible, melmi wen-yeɛǧeb. Il suffit de me contacter kan. Ad nheggi tadwilt-nni deg yiḍ akka tameddit, mi testufaḍ, en tant qu'écrivain, tketbeḍ tiktabin, acu iɛekkuren i tesɛuḍ, acu les problèmes, amek, anda tessawḍeḍ i tektabin-nni, ma ttnuzunt neɣ ala. Ab, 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 ab. Xaṭer mazal ad nruḥ diɣen takit, ad teẓrem belli Leqbayel ass-agi ur ttaɣen ara tiktabin. Comme ur ttaɣen ara les CD, ayɣer? Ass-agi, ɣef les CD, par exemple, eh ben, la plupart directement, atan yella YouTube, télécharger-t la clé USB, ḍeqqer-itt ɣer tkeṛṛust, telḥeḍ, awet-itt s amawal-ik, akk tuɣac, les chanteurs akk ad t-id-tawiḍ bla ma tṣerrfeḍ duru. Daɣen sa tiktabin daɣen, takit ilaq ad teẓrem ay atmaten, ma yella nkemmel akkagi, nniɣ-awen-id, un pays sans romancier, un pays sans écrivain, un pays sans poète, yemmut. Mačči d tinna win i s-yennan akken, البلاد اللي ما فيهاش مشاكل ماشي بلاد. حنا الحمد لله ما عندناش مشاكل. Mačči d tinna, xaṭi. Kuni, justement, nesɛa irgazen iketben, nesɛa mliḥ, mliḥ irgazen iketben, xaṭer ttwaliɣ-ten kan akka, ciṭuḥ kan akka, même lɣaci, mi ara yezzenz taktabt-is, nekkini cfiɣ, dagi anda akka lliɣ, iruḥ-d Sarkozy, yekteb taktabt, iruḥ-d ar yiwet la bibliothèque, neɣ salon de livre, neɣ amek i s-semman, di Leclerc, eh ben, sincèrement, ur tettafeḍ ara anda ara trekḍeḍ. Yettdidikasi tiktabin-ines, taktabt-nni-ines, ttaɣen-tt, yerna c'est un peu cher quand même, dagi 15 euros taktabt, neɣ 22 euros, neɣ acḥal i tt-izzenz. Iruḥ-d, eh ben, ur tettafeḍ ara anda ara trekḍeḍ. Bon, c'est possible, imi Sarkozy, c'est normal. Meɛna llan les écrivains ttwaliɣ, aṭas les écrivains i d-yettasen akkagi ar dagi. Ben, pour dédicacer leur livre, cukkteɣ, surtout meskin d aqbayli, meskin, ulac, ulac, ulac. Même dagi di Fransa, c'est même lehdur, la médiatisation, c'est-à-dire, les médias, ur ẓriɣ ara, il faut payer, bac ad txellṣeḍ i Fransa, TF1 bac ad d-hedren fell-ak. Ilaq ad tiliḍ tzemreḍ, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ ciṭuḥ uṣurdi. Surtout wigi iketben, ay atmaten, ma wen-d-iniɣ, nɣan-ten, nɣan-ten. Et pourtant, tura, di le confinement-agi, justement, i yelha, lukan tamurt-nneɣ d tamurt irebḥen, eh ben, le confinement-agi, lukan a wen-iniɣ, ay atmaten, d ayen ur tettamnem ara, ayen yettnuzun n tektabin. D ayen ur tettamnem, ayɣer tura i d-wwiɣ l'histoire-agi n tektabin? Ṣṣbeḥ-agi ɛeddaɣ-d ar yiwet, kan akka de passage yiwet la bibliothèque, ufiɣ-tt-id teččur, nniɣ-as acu akka yeḍran, ttaɣen akk tiktabin, seqsaɣ une dame akken, nniɣ-as, qu'est-ce qui se passe? Ils vendent quoi? Yenna-k, bah, ils vendent des livres. Ah, le confinement, on n'a rien à faire, au moins on va profiter. Bah, bah, bah. Dɣa dinna truḥ-iyi-d l'idée, nniɣ-as, i nekni? I nekni, par exemple, tilawin ɣrant, irgazen tura ɣran, les jeunes ɣran, c'est le confinement. Au lieu ad yecɣel kan d Facebook, neɣ ad yettnaɣ s teḥbibt-is Messenger, neɣ ur ẓriɣ ara, les groupes-nni ur nemɛin ara, des fois, de préférence, ṭṭef taktabt. Nekkini, ça m'arrive, kan deg uxxam i lliɣ akka tura, wen-d-sekneɣ, j'ai une petite bibliothèque, d tiktabin akk tiqdimin, sya ar dagi, je jette un coup d'œil, je consacre au moins une demi-heure pour lire un livre, une demi-heure, d acu, نص ساعة, yerna je suis sûr et certain, parce que d acu, c'est l'habitude. Nekkini, kul ma ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, xas ɛyiɣ, je prends un livre, je jette un coup d'œil, akkagi, tikwal ad ɣreɣ un texte, deux pages, trois pages, tikwal ur ḥebbseɣ ara, cinq, six pages, 10 pages, alamma d-ufiɣ iman-iw ṭṭseɣ. Eh ben, c'est quelque chose de formidable. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ilaq ad nencourage ciṭuḥ ccɣel-agi. Ilaq ad nencourage ccɣel-agi. Bon, ad tettwalim d acu d-iferqen, nekkni, ad ferqen tiktabin n Leqran. Ha? Ma tewwiḍ-d diplôme pompier, ad k-d-fken taktabt n Leqran. Ma tewwiḍ-d le bac, ad k-d-fken taktabt n Leqran. Ma tewwiḍ-d la thèse-inek n doctorat neɣ acu, ad k-d-seddun taktabt n Leqran. Voilà. Ma tuzzleḍ, txedmeḍ lkaṛus, demi-fond, neɣ txedmeḍ la course-nni vitesse, tklasiḍ premier, ad k-d-fken taktabt n Leqran. Ay atmaten, cukkteɣ wagi, c'est une destruction totale deg winat, ara neqqen, s wannect-agi ara neqqen les écrivains. Alors qu'il y a des écrivains, il y a des écrivains kabyles, ḥekkun-d akka tiqsiḍin zik. Cfiɣ, par exemple, pourquoi la télévision, pourquoi la radio, par exemple, chaîne 2, pourquoi il n'invite pas la nuit, la nuit, la nuit, par exemple à minuit, par téléphone, il invite un écrivain ad d-iɣer taktabt-is, ad d-iɣer par exemple 50 pages, ad s-réservin par exemple 45 minutes, 45 secondes, enfin 45 minutes, d tadwilt, d tektabin. Ass-agi aql-aɣ ar Ḥmed Aberkan, azul a Ḥmed Aberkan, azul fell-awen, acu d tektabt i ɣ-d-tewwiḍ? Ata wwiɣ-awen-id taktabt-agi, leḥḥuɣ deg ubrid, tewwet-iyi tderrit. Par exemple, c'est un titre. Acuɣer i s-txedmeḍ akka tiderrit-agi? Bah, tiderrit, pour ne pas oublier d acu d tiderrit deg umeslay n Leqbayel, takelli. Mbeɛd ad d-teḥkuḍ l'histoire-inek, ma, des fois, il y a, bien sûr, llan wid iketben la réalité, mais llan la plupart ketben, ttimaginin-d des trucs comme ça, c'est l'imagination, teḥkuḍ taqsiṭ, voilà, c'est bon. Ad k-tesgen, de toute façon, ad k-tawi ciṭuḥ, ad k-tezzuzen ciṭuḥ. Voilà, aytma. Donc, mennaɣ deg Rebbi, ahat tesɛeddam-d akka ciṭuḥ lweqt akk d Ḥmed Aberkan. Amkan-agi i lliɣ akkagi, d yiwen umkan, yeɛni, yelhan mliḥ mliḥ. Llan lbaburat, lluzinat, d aya kan i yellan deg-s, lbaburat, lluzinat, llan ixxamen diɣen, llan ixxamen, il y a de belles villas rrif, au bord de la Seine-agi. I umbeɛd sina, mi tenniḍ ad nkemmel tura ɣef rrbeɛ-agi. Donc, nekkini, wigi ketben akka tiktabin. Ad sen-iniɣ, ma tebɣam, melmi wen-yeɛǧeb, ruḥet, Aberkan Aqbayli, Messenger-inu, siwlet-d. Je serai prêt ad nehḍer ɣef tektabin-nwen. D kečč ara ihedṛen, mačči nekk ara ihedṛen. D keččini, ad k-id-invitiɣ, ad k-xedmeɣ la publicité uqbel déjà ad d-taliḍ ɣur-i. Wa ɣ-d-tiniḍ anda ttnuzunt tektabin-ik, ad d-tiniḍ d acu les problèmes i tettmagareḍ. Je suis sûr et certain diɣen takit. Ma yella les éditions dinna, ilaq ad tketbeḍ s taɛrabt, neɣ ur k-d-ssufuɣen ara, neɣ ilaq ad tkumaṣiḍ bismillahi rreḥmani rraḥim i la première page, neɣ ur k-d-ssufuɣen ara taktabt, xaṭer da i ttwaliɣ wigi anda leḥḥun, ilaq ad yili bismillahi rreḥmani rraḥim, bac akkenni ad k-d-ssufɣen taktabt, ma ulac xaṭi, à la fin, ṣaddaq Allahu lɛaḍim. Deg Rebbi ma wis, c'est un livre érotique, thedreḍ-d ɣef l'érotisme. Voilà, ils sont comme ça. D ayen ar din i tteddun. Nettwali tamurt mebla président, tamurt yeččan arraw-is, anda tetteddu, ur neẓri ara. Donc, ay Iqbayliyen, a wigi akk ixeddmen, ikettben, j'aimerais bien, aql-i hedreɣ-awen-id avec un verbe simple, d amecṭuḥ, meɛna tebɣam ad nessali le niveau, mi ara tilim akken kunwi, ad nessali le niveau, y a pas de souci. Kkset aɣbel, ma tulim-d ar ɣur-i, ma truḥem-d, moi je vous invite, premièrement, bac akken ad tt-nefru, ilaq ad tt-nefru teqsiṭ-agi, mačči akka ara teqqim. Xaṭer tiktabin, surtout, surtout tiktabin, ama s trumit, ama s teqbaylit, neḥwaǧ-itent. Tarumit, c'est une langue universelle. Taqbaylit, diɣ kif kif. Ulac anda ur tt-nehder ara tura, aql-aɣ nesseḥfaḍ-itt akk. Nesseḥfaḍ-itt i Iṛumyen, nesseḥfaḍ-itt, nekkini ulac kra n Uṛumi ssneɣ, kra n wid xedmeɣ, azul i d-yeqqar. Jamais i d-ini bonjour, i d-ini azul. Voilà, par exemple, déjà, c'est des pas, nesselḥu-ten. Voilà. Donc, ay atmaten, ay atmaten, ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa. Ad teẓrem yiwet lḥaǧa, belli ur nesɛi ara ṛṛadyu, ur nesɛi ara tilivizyu ara iɛiwnen tamurt taqbaylit. Je suis sûr et certain qu'il y a beaucoup d'écrivains i iketben tiktabin s teqbaylit, ad qqiment d le brouillon deg yexxamen-nsen. Ayɣer? Ulac anda i yezmer ad tt-id-éditer, ulac wa as-tt-iqeblen. En plus, ma yufa-d l'imprimerie neɣ quelqu'un qui va le, amek ad d-iniɣ akkenni, ad t-iɛiwnen, xas d aɛiwen, parce que des fois ilaq ad ttemɛawanen medden, ad t-iɛiwen wabɛaḍ, ad s-yini ssneɣ wihin, ssneɣ wihin, ssneɣ wihin, lameɛna ad truḥ akk i tčiba. Imagine-toi tura ad tketbeḍ taktabt, kečč n'as pas d'argent, yerna d lḥaǧa lɛali ara d-tessufɣeḍ. Peut-être c'est un message, un très bon message à passer, ara yeqqimen ahat i lebda, meɛna akka, ulac, ulac ay atmaten, ulac wara ɣ-iɛawnen, Tamurt taqbaylit, donc nekkni kan i ilaq ad nemsuṭṭaf afus deg ufus. Ilaq ad teẓrem diɣen takit, ay Iqbayliyen. Aql-aɣ-id s iportablen, s Facebook, d YouTube-agi, aḥuddu aḥunnu fell-asen, i ɣ-ittɛawanen. Axaṭer, lukan ad nkemmel, lukan nkemmel bla les médias, mebla ccɣel-agi, mebla les directs-agi nxeddem akka, wellah ar d awen-d-iniɣ ma neẓra anda ara ɣ-ssiwḍen. Ahan la preuve, ad twalim. Ad twalim, tewweḍ armi ara kkaten, iɛedda-d weqcic d yemma-s, ar sɛan sseɣrsen-as lvista-s. Wagi, la police, la police i d-yeffɣen di Châteauneuf, i d-yeffɣen zeɛma di lakul, sɣaren-ten, amek ara kkaten aqcic ma ad d-iruḥ d yemma-s? Amek ara wten taqcict ma ad d-truḥ d weltma-s? Amek ara wten tafamilt taqbaylit, bien sûr, hein? Parce que lukan d aɛrab, wellah ma tucit. Je vous jure, lukan d aɛrab, luk d yemma-s, s lḥiǧab mutaḥǧiba, netta suqent ccamert, wellah ma qerbent. Parce que ipulis-agi diɣ ilaq ad teẓrem, d ixewwafen, ttaggaden les islamistes-agi. Parce que sɛeddan-asen lmerɣa. Parce que xedmen-as ttarix deg-sen. Tecfam akk amek gan les commissariats zik. D qabul. Mi tewweḍ tawwurt n lkumisarya, ad tafeḍ ayen des tonnes, des tonnes n yeẓra. Tawwurt ɣelqen-asen-tt. Tawwurt ɣelqen-asen-tt. Mais ass-agi, ǧeɛleɣ imir-nni d nekkni i s-yeṭṭfen afus. La police communale, c'est des civils. D nutni i iruḥen ḥudden la police. Nutni i yettceggiɛen iǧadarmiyen, neqqen-ten-id daxel umadaɣ. Akka, ass-agi, rran-d ttar deg-neɣ. Ass-agi d nekkni i d apṛublem-nsen. Nekkni ttlusun taserwalt jean, neɣ takaskiṭ. Nekkni ur nettlusu ara taqendurt. Taqendurt-nni, lqamiṣ-nni akken i s-qqaren, d nekkni i d apṛublem ass-agi, la police. Ad twalim yeɛni, iɛdawen n Ṛebbi. Wigi umi qqaren vraiment d iɛdawen, d iɛdawen n tudert, d iɛdawen, nekk ad wen-d-iniɣ la vérité, sincèrement, la police uɣalen d ccmayet imeqqranen di tmurt taqbaylit. Ayen ay atmaten, ayen a la police? Pourquoi vous faites ça? D wagi teɣram, d wagi d lqanun i teɣram, d wagi ad trekḍem Iqbayliyen, ad tekkatem igerdan. Ah, amek ma iruḥ yiwen meskin ad dédicacer un livre-ines deg wabɛaḍ n tudrin, ad truḥem ad s-tɣelqem ayennat-nni? Ayɣer? Teẓram d acu yeswa tektabt? Qqaren-ak, l'information, c'est l'arme du peuple. Ah, tura nekkun. Ahan tugim-aɣ tiktabin, tugim-aɣ tilivizyu, tugim-aɣ ṛṛadyu, tugim-aɣ kullec. Ha-t-an yiwwas i d-ɛedda ɣer ṛṛadyu n JSK, yeffeɣ-iten leɛqel. Mazal ad tafeḍ ɣelqen-asen-tt tura. À cause n Ḥmed Aberkan, ɣelqen-asen-tt. Ɣiwel, ɣelqen, parce que maca ad d-tinim tidet. Maca ad d-tinim tidet. Rran-tt akk JSK d raciste, JSK, wihin, akka, sɛeddan-d Ḥmed Aberkan, ur ttneḥcamen ara, a sidi. Ah, oui! Ah, yelha, ih. Ḥmed Aberkan ur d-yettɛeddi ara i ṛṛadyu n JSK. Ḥmed Aberkan ur yettawi ara tameṭṭut-is ar lestad. Ḥmed Aberkan ur yettdifundi ara JSK. Ur ẓriɣ ara wi tt-ilan ihi JSK-agi. Ah, ad neḥbes kan ihi. Ah, ad tettdifundim kunwi ay iɛerbuben. Ah, aql-aken-id ad tettettem deg-s. Ha, ulac d acu d-teǧǧam. Ikufan ferɣen tura. Maɛlic, ad d-nuɣal tura ɣer tɣeṭṭen-nni-nneɣ. Nenna-d ay atmaten, ay Iqbayliyen, ma tebɣam, wigad-agi iketben tiktabin, i yesɛan akk les problèmes akk, c'est-à-dire, ur ẓriɣ ara, posez-moi des questions, ceggɛet-iyi-d sur Messenger, init-iyi-d d acu i ilaq ad xedmeɣ dagi, par exemple, nekkini, je vais me renseigner, par exemple, acḥal i d-ssuffuɣen taktabt dagi, ur ẓriɣ ara comment ça se passe, est-ce que kif kif am tuɣac-agi, am les chanteurs-agi, tout ça. Amek i ilaq, c'est-à-dire, ad d-waliɣ les éditions, ad d-waliɣ anda ttsufuɣen tiktabin, le prix, amek, d acu i ilaqen, a sidi, voilà. Ha-t-ah, l'essentiel, ad d-tessufɣeḍ taktabt, ad tt-nceggeɛ ar tmurt, ad tt-ɣren, lḥaǧa i yettɣiman, meḥsub ẓram, lḥaǧa i yettɣiman i lebda, akken qqaren, lḥaǧa yeqqimen pour toute la vie, mačči d lḥaǧa i tzemreḍ, xaṭer taktabt, Toujours ttɣimaɣ, toujours ttɣimaɣ. Nekkini ttɣiḍent-iyi tektabin, mi ara ttwaliɣ akkenni iḍeqqer-itt wabɛaḍ, neɣ ur ẓriɣ ara. Xaṭi, taktabt, ay atmaten, ilaq ad tjemɛeḍ, ad tjemɛeḍ. Atan llan ugad ijemɛen les cahiers-nsen n wasmi llan di primaire, les cahiers-nsen mazal-iten ar ass-agi, ahna d mmuten, kini le cahier asmi yeqqar jeddi di primaire, c'est un plaisir, c'est un plaisir. Lukan ad twalim tiktabin neqqar nekkni le primaire zik-nni, ulac zzina wa fawqa ḥaǧara, neɣ amek akken, ulac zzina fawqa lḥaǧara, abi fawqa ttejra, ulac akk annect-agi, ur neẓri ara akk ki s-yenna winna, acu teɣriḍ a mmi, abi fawqa ccajara. Tameddit-nni amek? Ça va, mais acu teɣriḍ diɣen? Abi fawqa ccajara, ini-as baba-s n wagi ur d-ittrus ara i ttejra-agi, neɣ d ayen nessen, d ayen aql-ak-id deg uxxam, netta mazal ɣef ttejra. Voilà, da netta, c'est malheureux, c'est malheureux. Kan ad nuɣal ad d-nawi tiktabin-nneɣ nekkni, ad d-naf akk tiktabin n wasmi neqqar di primaire, ba lweqt-nni, ad d-iniɣ d ṣṣeḥ, llan Iṛumyen, sseɣren-aɣ Iṛumyen, ulac, ulac, armi d asmi d-wwḍen Iɛerbuben i kmaṣi tiyita. Iṛumyen ur sɛin ara tiyita, ay atmaten, win akkin iwet-iyi Uṛumi, yeskaddeb. Yeskaddeb, armi d asmi d-ceyɛen akk lecyax-agi Iɛerbuben, i ɣ-kmaṣin s teɣrit imir. I ɣ-kmaṣin s zzkan, wwet kan. Yernu tzemreḍ ad as-tiniḍ i baba-k, wellah, nekk yiwet tikkelt s la règle aqerru-iw yefla-yi-d akk yiwen ccix n taɛrabt, yernu tzemreḍ ad as-tiniḍ i baba-k. Ad k-yernu tiɣrit akk. Imawlan-nneɣ msakit acu, lakul u xlaṣ, anda yeẓra. Hata. Donc, ur ẓriɣ ara, j'espère que nesɛedda-d quand même une petite promenade, nḥewwes-d akka ciṭuḥ, deg-s d aqeṣṣer, deg-s on découvre des lieux, ay ckiten. Ha-t-a tettekkseḍ lxiq, aql-i lḥiɣ-d ahat, ur ẓriɣ ara acḥal i d-lḥiɣ. Waḥed 4 kilomètres à pied. C'est vraiment formidable, iɛǧeb-iyi umkan-agi. C'est la première fois que je découvre. Sincèrement, mlan-iyi-t-id. Ufiɣ vraiment il est d amkan yelhan. D amkan uḥewwes, d amkan tukksa lxiq, d amkan, amek ara d-iniɣ, n warraw n Ɛisa, voilà, ixeddmen tamurt-nsen. Twalam kra d-lḥiɣ akk-li, ulac taqerɛet, ulac lkaɣeḍ, ulac rien. Ufiɣ-d akarṭun dihin, yeččur d la poubelle, ttarran ɣur-s tiqerɛatin n lbira. Tu vois? Ha-t-a xedmen un pont, wagi d aqdim, le pont-agi. Le pont-ina d ajdid. Wagi mačči d ḥeddad dagi. Efk ad waliɣ le pont-ina ma yexreb neɣ ala. Ah, ur yexrib ara ḥeddad. Qɛed. Lɛer direct. Le pont-nni n Tamda. Nnefs yers ɣef ssiman, nnefs mazal iɛelleq kan. Aḥeddad. Xemḍ axeṣṣar. Atan. Ata. Eh oui. Aïe, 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 c'est un plaisir. C'est un plaisir. Vraiment, c'est un plaisir. Ad nḥewwes-d. Voilà. Hada. Eh oui. Ihi, ay atmaten, cukkteɣ teɛyam ciṭuḥ. Ad ken-ǧǧeɣ kan s lɛezz d lḥerma. Juste une petite vidéo bac ad tekksem lxiq. Comme d'habitude, kunwi tekksem lxiq, nekk kkseɣ lxiq. Kkseɣ-d ɣef wul-iw. Kunwi diɣen takit, comme akken i wen-d-nniɣ zgelli, les écrivains-agi ketben, ẓriɣ belli tesɛam aṭas, aṭas les problèmes. Ilaq ay atmaten ad ɣ-d-contactim. Wellah ara wen-d-iniɣ, win i wen-iɛeǧben akk wigi ixeddmen les lives, siwlet-as-id. Wellah ara avec plaisir. Ad ken-médiatiser gratuitement. Ur ẓriɣ ara, voilà. Ma yella wacu teḥwaǧem di tmurt-agi n warraw n Ɛisa, init-aɣ-id. S'il faut ad nemɛawanet amek ad tessufɣem tiktabin-nwen. Il y a beaucoup de, c'est-à-dire, la diaspora attan prête à aider, ad tettɛawan d axeṣṣar. Xas akka meḥsub mazal, c'est pas encore structuré, ur nqeɛɛed ara mliḥ iman-nneɣ, lameɛna je sais que aṭas i yekkaten ar lǧib tura, aṭas n Leqbayel i yekkaten ar lǧib, mačči am zik. Voilà. Donc, cukkteɣ d aya kan, ay atmaten. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Rendez-vous tameddit-agi à 20 heures. Ad d-awiɣ yiwen ufennan. Yiwen ufennan ad d-ihḍer. C'est normal, ma tesɛam des questions, ad t-id-pozim, mais dans le cadre n leɣna kan, i leɛnaya-nwen, parce que je voulais ad t-id-awiɣ ɣef laǧal n leɣna. Ssnen-t medden, meɛna akka, ahat la ur t-nessin ara. Bah, tameddit-agi, rendez-vous à 20 heures, toujours sur YouTube-agi, Berkan Ḥmed Officiel. Ad twalim afennan-agi. Akka, ad s-npozi ciṭuḥ les questions. Illa wanda ad t-neqreḥ ciṭuḥ, bien sûr. Illa wanda ara d-neḍs, illa wanda, c'est normal, c'est comme ça. On va lui poser des questions intimes, des questions ar lǧib-is, des questions, et voilà, acu ixeddem, c'est des questions, ad ɣ-d-issefhem, voilà, d afennan, en plus il est transparent, il est franc, ẓriɣ belli mačči d lɛebd yettaggaden, mačči d lɛebd, yeɛni, ara yetteffren akkagi, d win i d-iskanen iman-is, tessnem-t akk, d afennan, les années-nni chaudes, akken qqaren, asmi yeḥma useqqi. Donc, rendez-vous tameddit ihi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.